Tere sõbrad, täna oleme tulnud tühja laua taha, nagu näha. Ilma tiiserit, et laud on. No võib ka nii öelda, et need ei ole tõesti tiiserit. Meil on kell. Ilm see ei ole kell, see on stopper. See on stopper, see on selline manakooli stopper. Nii, siis on meil termomeetreid. Meil on need kaks, et oleks tegemist statistiliselt keskmise näiduga. Jaa. See näitab -5 või? Ja siin on -7. Aga ära seda käes hoia, sest muidu see läheb soojaks. Jaa. Miks me oleme tulnud õue? Põhjus väga lihtne. Meil hakkas toas palav. Jaa. Tulime õue, võtsime kaasa stopperi, võtsime kaasa termomeetrit ja vaatame kaua meie peame õues vastu. Tegelikult see oli nüüd nali. See kaskan nalja teha tegelikult. Kaskan teha nalja. Ja rääkides tõsiselt. Kui sa satud lugema teatud nagu spetsifikatsioone teatud asjade kohta. No, üldiselt sa tegelikult kasutad mingid seadmed oma elus ja sa ei mõtle selle peale, kuidas need võiks tegelikult nagu õigesti kasutada. Nii. Kuidas need on ette nähtud. Väga pikk sissejuhatus. Meil on siin laudne kasutanud seda õigesti. Seda kasutame täitsa õigesti, siin peal on asjad. Aga näiteks telefonide puhul teadaolevalt on nii, et selline normaalne töötemperatuur kuskil spekkides on kirjas 0 kuni 35 graadine. Just, millest muust me võiks rääkida, kui telefonidest, eks ole? Just. Nii. Ja nüüd ma tahakski teada, minu kogemuse läbi, mina olen kasutanud ka iPhone'i ja ma pean tunnistama, et ma tahtsin teada, kas teised telefonid valmistavad sama suurt pettumust külmaga rääkides kui iPhone. Jaa, me võib öelda, et meil on selles mõttes otse saade, et me ei tea, mis saab lõpuks. Seda küll. Me ei et kes tahab, see võib tulla vaatama. Jah. Nii, aga toome telefonid. Jah. Kui külm on sul? Mul on -10 peaaegu. Aga kontrollime nüüd ära, et kõik said laual ilusti. Mis meil siin on? Meil on siin vana telefon Lumia 930. See on mis? Nexus, eks ole? Jah, Nexus. Nexus 5X. Siis on SQ, ei, see on Moto X. Moto X. Siis on Microsofti. 550. Sule. 950. Jah. Siis on 6S. LG G3. Ja Samsungi Edge, S6, S plus Edge. Nii. Me paneme nad õusnaga nüüd siia, stopper läheb meil nulli. Täpselt läks nulli stopper. Praegu nad kõik töötavad, mis on väga igav. Ja nüüd me läheme sisse, sööme seal natukene pirukaid. On teed jooma, ütleme nii. Joome teed ja tuleme õue, no mitme minuti pärast me tuleme. Tuleksime näiteks, proovime kõigevalt 5 minutit tagant. Jah, 5 minutit. Just. Just. 5 minutit on läinud lupsti ja... Juba head küpsised oli. Mis me teeme siis nüüd nendega? Ma vaatan, pildid on siin ees, on väga, väga igav. Pildid on ees, mõnel ei ole väga igav, on, aga meie mõte oli see, et kõigil on justkui siis aku täis. Ja meie testi mõte on see, et vaatame, kas sellel ilusel talvisel ajal saame teha näiteks kelgutavatest lastest pilti. Vähed kelgutama, oled väljastunda. Siin muidugi on väga palju praegu meil, aga... Jah, okay. Siin ei ole, aga üldiselt inimesed kasutavad ju selle jaoks telefone ka, et pildistada. Ma muidugi tõsin, nad ei hoia telefoni enne laua peal koos kraadiklaasiga, et nad hoiavad enamasti taskus. Ja selles mõttes on ilmselt meie test juba mõnes mõttes ekstreemsem, et tegelikult juba sellises olukorras tavaliselt inimesel telefoni ei ole. Mm. Et kui te lähete 5 minutiks õue hakkamise otsast pihta ja panete telefoni laua peale, mingit teed sa ebaselgel põhjusel. Ja näiteks võib olla siin ka selline olukord, et sa lähed oma külma autosse, sest 5 minutit on väga külm. Nagu. Muide, ja näete, see telefon näitab praegu rõõmsalt, et -9 kraadi on õues ja teeb seda kõik ilma mingi probleemi. Kõik liigub siin väga, väga kiiresti. Võtan Nexus ette. Ma võtan ka kaamera lahti praegu. Palun väga. Kelgutavad lapsed. Mitte mingit probleemi. Nii et 5 minutit ei... -7 juures. Lumi 930, mitte mingit probleeme. Nii. Moto X on meil siin. Minul järgmine oli. Just. Nexusega ütlen ka, probleeme ei ole. Pilti teeb, kõik toimib. Kõik toimib ruttu. Moto X-iga samamoodi, vähemalt mulle praegu tundub. Võib-olla ekraan, ei, ma ei tea, no võib-olla natuke on nagu seda viivet rohkem või venib natuke, vaata LCD ekraan ilmselt, aga ka kõik asjad siin on, või, ühesõnaga 5 minutit kuidagi ei hälbinud. Just, 530. 550. Vist 50, just. No, ei saa kurta, nagu... Ei midagi siin teel, eks ole. Ja kõik on okei, kuna. Siin on kõik põhimõtteliselt. Kõik põhimõtteliselt on okei. Samsungi Galaxy S6. Pilist. Ka siin samamoodi pilt on väga ere. Et külmaga läheb pilt väga eredaks, eks ole. Ja pime on ilmselt võib-olla. Just pime, jah. Pilti teeb? No, kindlasti teeb. Teeb. Muidugi nöödud, et tegelikult -20 on juba selline temperatuur, kus ei tohiks üldse telefoni välja võtta. No aga mis, on meil nüüd kõik proovitud? Ei ole. Kas seda proovisid? Ei ole veel proovinud, jätsin sulle selle. Jätsin mulle, see on Microsoft 950. Just. No ma ei näe mingit probleemi esialgu siin isegi. No nii.
No nii. Kuule, see ei ole ju naljakas isegi. Ma ütleks, see on traagiline. Ma teen pilti praegu sellest telefonist. Selle võib olla juhtunud niimoodi, et ta ei lülita ennast sisse enam. Oi, see on ju... Näete, selline asi tuli ette. Isenest akus oli veel rohkem kui 50 prosse, kui ta siia laura pandi. Ja iPhone on surnud. Aga vaatame edasi, siis oli siis G3. Mis me siis teada saime, et iPhone suri, no me oleme siin heietanud ka umbes juba peaaegu, et 4 minutit või 3 minutit. Et umbes 8 minutit miinus 9 aga surmas iPhone'i. No meie kraadiklaasi näite, et siin miinus 9 on. Meil näitab, et siin on miinus 8. Aga telefonid ise ütlevad miinus 9 ja kõik teised muidu töötavad. Just, kõik teised töötavad. Nii et üks on Audis, ütleme nii. Aga võibolla see on... See on tegelikult võibolla on see piinlik lugu ikkagi. Võibolla on piinlik. Aga vaatame edasi. Paneme uuesti kella käima. Tuppa tagasi. 5 minutit. Tuleme meile tagasi. Näed, väiksed lumehelbedki on tulnud meid siia kostitama. Äkki sinu iPhone on käima hakanud? Ei ole. Täitsa surnud on. Võibolla... Mis meil siin on siis kellaaeg? Kuule, me oleme juba kokku telefonid olnud õues, meil on küll 5 minutit süklit teinud, aga näed, me oleme üle veerand tunni siin juba lasknud neil piinata. Siis me vahepeal rääksime ka natuke nagu, ja siis meil oli vaja juua teed ja värki. Ma vaatan, et mul on tulnud vahepeal üks kõne veel, mis põhimõtteliselt näitab seda, et kõik toimib. Siin selle... Ma ei hakka selle lumi aga midagi tegema, et kõik siin toimib, ma juba nägin, et kõik siin toimib. Nexus. Selfie ka. Aga hästi. Mitte mingid probleeme Nexusel. Kaamera läheb käima. No absoluutselt. iPhone ma panen siis kohe kõrvale, see enam ei toimi. Samsung. Sul on Microsoft. Microsoft, jah. Microsoft 550. Samsung, mitte mingid probleeme. Pilt on sama ere. Ei no, igav. Vaata, kas see akud on vähenenud ka või? Ei ole nagu. Siin ei ole näha, et akku mahtuvus oleks vähenenud. Ei, absoluutselt mitte. Mul on täpselt sükkene kolmveerand oli ja kolmveerand on. Siin nagu natukene oleks poole peale kukkunud. Ei, see oli tühjem. See 550 oli tühjem ja ta ei olnud päris täis. Okei, aga ekraanid ja kõik asjad töötavad. Pilti saab teha. Juba elusid pildid tulevad kolema. Kõik on okei, isegi väike lumi ei sega. Ja mis see oli siin? See oli LG. See toimis väga hästi, see ei kõikta. Noh, piruka paus jälle, jah. Taustan kõiki, kes muretsesid iPhone'i pärast. Mina muretsesid. Sina muretsesid, jah. Et oli ta nüüd siis 15 minutit toas laua peal ja enne täitsa töötab jälle. Akut on... Muud kui kosub. Muud kui kosub. Pool on akut nüüd. Et ei oska öelda. Proovime, paneme uuesti laua peale siia. Kolmveerand tundi siis peaaegu. Meil oli muidu plaanitud see test palju lühemana. Jah, 5 minutist tõikidena ja umbes 20 minutit. Aga paraku lihtsalt läks nii igavaks. Ütleme, põnevus oli kohe alguses ära. Ma ei uskunud, et ta kohe nii põnevaks läheb, et see sinu iPhone ära sureb. Mis tõsi teeb mulle praegugi nalja. Sest see oli ikkagi naljakas. Aga kõik need teised telefonid, nüüd lumi on sadanud ka seal peale. Muide, meil on üks võistlija tulnud juurde. Ilines saates, aga ta ilines nii umbes veerand tundi. Ehk siis, kui me viimati tuppa tulime või välja tulime, see oli umbes 25 minutit tagasi. See on siis Sony Z5 Premium. Tegelikult võibki olla natukene lumine, sest ta kannatab ka märga. Muideks, see lumi on peal siin natuke ära jäätud, ma kohati vaatan. Ilmselt see telefon on olnud soojem ja see on jõudnud ära jäätuda. Tema on olnud väljas küll tõsi vähem natukene. Aga töötab väga hästi. Ma vaatan sõrme jälle sensor muide. Ei tööta enam. Ütleb, et see on lukustatud. Ma siis huvitan, mis ta lukustatud on. Sest ta on märg ilmselt sul. Ma proovin kohe uuesti. Kus üles seda probleemi tegelikult on ka teistel telefonil, mida on sõrme ja lugeja? Muide, võin öelda tõsi, et sellega on probleem praegu, et see sõrmejälge ei ava. Ma panin jälle koodi, proovime siia kaamera, et te ka seda teha. Võtan sõrmejälge ja vajutan ja ütleb mulle proovi uuesti. Ja tõsi, sõrmejälge sensor, vähemalt natukene põnevust tuli praegu meie saatesse juurde. Kui on niiske, siis ei tööta. Jah. Või külm. Ja Sonyga on siis olnud lugu, et 25 minutit tema ei ole olnud siis õues kordame. Aga tema test jätkub peale saadet. Jätkub ja kui sellega tekib kolmveerand tunniga mingisugune probleem või üllatus, siis ma kindlasti seda ütlen, aga praegu seda ei ole juhtunud. Paneme saatesse juurde. Nii, võitsin kätte Galaxy Edge. Siin ei ole mingit probleemi, ma näen praegu. Mul juba käed külmetavad, ausalt öelda. Telefonid on nii ülmad. Aga võtame siit ka koora kaamera. Näed, natukene nagu võibolla avanes kauem. Ei tea, juba tegid pildi. Juba läksin pihta kuskile. Ei no, igav. Täitsa igav, jah. Lumia 930.
ütleb, et Elion nõuab tähelepanu, no ilmselt mitte sellepärast, et külm on, vaid siin on üks wifi võrk, aga jällegi paneme kaamera käima, no mitte mingit probleemi ei ole. Ja muideks seda peab ka ütlema, vaata nendel OLED ekraanide puhul, et siin ei teki ka sellist, nagu sellist venimist. Tõsi, jah. Mida teeteks, ma arvan, et on siin kõnaoleval... Nobedalt. Näiteks sellel kindlasti on natuke venimist. Jah, muidu on. On näha. Selline nagu saba on asjadel taga, kui see liigutab. Võta appide sahtel, see on paremini isegi. Jah. Ma ei tea, kas see kaameras käib ka näha, aga kõik oleks üks pika säri ajaga hästi. Oi. Aga natuke on jah, nükkene. See on hästi näha siit, nagu kuidas on saba taga. On saba taga. Aga rääkida saab, vaatame telefoni, kus ma siit valitse saan võtta numbreid, saan valida ilusti. Ei, no miks rääkida, saab ilmselt kõigiga. Pilte saab ka teha, parem vaatame, kas pilte saab teha. No ilmselt saab pilte ka teha, kus see kaamera oli siin. Ma ei tea, aga kaamera on siin. Jah, muidugi. Aga see pilt ka, noh, natuke venib siin ekraani peal, ütleme siis nii. Jääks seda toimib väga hästi, kõik on kiire. Aga tõestus on see, et... Mis siin on? Moto G oli veel, said see targusele vahele, aga ei, siin ei ole austus ka midagi. Kõik töötab. Ka need, veel see teekraan muidugi jällegi, see pildi liikumine on selline uimasem. Aga mitte palju muide, vähem, kui ma ütleks, kui selle Nexusel. Aga põhimõtteliselt ei ole mingit probleemi ja kaamera toimib, pilti saab teha. Siin ma vaatan, et üks mänge on juurde tulnud vahetul. Jah, see tuli juurde ka sellepärast väikse ilinemisega, et meil tekis mõte, et kuna see iPhone lihtsalt suri nii ruttu ära, siis me panime siia hästi suure radikaga, ütleme, et see on nagu radikas nimetame, nii, siia iPadi. iPad on olnud õues nüüd umbes, noh, tundi, jah, paarkend minti. Igal juhul on ta ületanud selle iPhone'i õues olemise aja umbes kahekordselt. Tõsi, jah. Ja see ka mitte mingit suremise märki siin ei ole. Siin kohal ilmselt ei oska öelda, näed praegu on ilusti see, selle kõna, mis me oleme olnud. Me ei ole nii kaua olnud. Aga ilmselt, kui peab iPhone vähem vastu kui 7 minutit, siis tuleks ta viia võibolla hooldusesse igaks juhuks. Seda sa võid midagi teha tegelikult. Ja ütleme, sul on ka hea variant hoolduses näidata ette meie saade. Kus me saame teha telefonidele niiskuskahjustust nagu. Seda ei ole ka tekkinud ühelegi, et see töötab väga hästi 550. Põhimõtteliselt, mis me siis teada saime, et kõik telefonid peame... On sobilikult meie kliimas kasutamises. Jah, et te võite isegi mitte siis minna nendega lihtsalt oma lapsi ja koeri pildistama suusamäele, vaid põhimõtteliselt võite minna õue, panna need laua peale. Ja kui te olete hoidunud need laua peal 50 minutit, siis ei juhtu nagu mitte. Siis sa võid kindelavetsest rääkida. Siin on üks praktiline tegelikult osa ka nende telefonimust. Näiteks, kui sa käid sellise iluse ilmaga suusatamas ja sa jätad telefoni pooleteks tunnis autosse, kus temperatuur ilmselt langeb ka päris madalale, siis sa saad pärast teada, et keegi on sulle helistanud või sa saad kohe helistada, kui sul on kiire. Näiteks, et ma ei tea, helistada koju, et panna saun sisse, siis sa saad seda kohe teha. Nojah, nagu ilmselgelt, kui sa jääd ikkagi suusamäele hätta iPhone'iga või autoga teemel hätta, siis sa jäädki hätta. Nii kurm see ka ei ole. Ja mis see kraadiklas näitab? No, miinus 10 ei ole läinud, miinus 9 hakkab küll vaikselt jõudma, nii et kahjuks me külmevaimat ilma praegu võtta pole. See külmilmeks ära. Külmilmeks ära, aga samal ajal sellist olukorda, kus te ikka telefoni panete laua peale õuega miinus 9, aga seda ei ole väga mõtet tegelikult teha. Enam ei tee. Seda pole mõtet teha.